cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ani di kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi bɛc bɛc, rik mi ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Akobo. Ca lat ɣöö ci naath rɔ näk kä Akobo rɛy wec kä Jɔŋley kɛ kɔn in tin pay wä, jɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ji̱n bä bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr bi kɛn kula cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn go̱rɛ jɛ, kiɛ mi nhɔk jɛn ɣöö bi liɛŋ kɛ lɛr tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Ca lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 3 kä pay wäl ruɔ̱n 2022 lätni kɛ thiaŋ, ci nɛy ti la ji̱ tɛ̈r rɔɔdiɛn näk rɛy wec kä Akobo kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö kɛn nɛy ɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti cuali Ciɛŋ Duɔ̱ŋ Jaak kɛnɛ Ciɛŋ Jua̱th, kamnikiɛn ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci yiëëkiɛn tɛth niɛn. Kä rɛydiɛn te kuäär kärä thi̱n, kɛ ji̱ buɔ̱ni ti cop kɛ bärɔw. Ci ruëëc wec kɛnɛ kumɛ cikɛ ruac thi̱n pan kɛ ɣöö ca ko̱r ca jɛ dee loc thi̱n ɛ nyɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä lar jɛ ben ɣöö becɛ kɛ ɣöö ca kuäär bä kɔn näk kɛ run tëë ci wä, nɔmɔ go̱rkɛ jɛn ɣöö a dee kumɛ cu mɛni ŋuɛ̈ni dhuaar ɛmɔ rɛy wec kä Akobo, ala nyuuth ni ɣöö nɛy diaal kɔn te ɛn wi̱ni mi, dee kɛ mal dee kɛn lat kɛ ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ rɔ dee nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ rɛy wec kä Akobo. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Nuääri kɛ kɔr gua̱thidan ɛ ci wä ti kɛn kɛ tɛ̈r ti di̱t, kɛn tɛ̈r ti ti kɛn kɔn ɛn kualɛ go̱r ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci naath ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ mi li̱wkɛ rɛy wec ɛn daanɔ ti Nuääri tekɛ thi̱n. Riɛk ɛmɛ jɛ riɛkdan ci rɔ la̱r ɛn wi̱ni ɛn ɣöö cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci tɛth niɛn kä rɛydiɛn tëëkɛ kuäär mi te rɛydiɛn, kä rɛydiɛn bä ca lat ɣöö ti nɛy ti cop kɛ bärɔw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ca go̱r ɣöö dee kumɛ kɛnɛ nath kɔn la ji̱ wec kɛ kɛ ŋuɛ̈ni kɛɛl, dee kɛ rɔ mat kɛ ɣöö dee kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ kiɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuääri dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ matdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl. A jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n wi̱i̱ nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn wä rɛy jam kiɛ dee kɛ liŋ nɛy tin kɔn tin kɛn cup kä kɛ. A jɛ riɛkdan ci rɔ la̱r nɛmɛ rɛy wec kä Akobo kä Jɔŋley State ɛn wi̱ni. Bia tekɛ mal, bye bye. Wec cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.